rubrique en premier, nous recevons des membres de l'association Badr. On a l'immense plaisir de recevoir ce soir donc la secrétaire générale de l'association qui est Haïfa Gilad. Bonsoir. Bonsoir. Et puis j'ai aussi à côté de moi Yossala Juini, trésorière de l'association. Bonsoir, c'est vous qui avez les sous. Oui, tout à fait. Alors l'association Badr que j'ai présentée tout à l'heure aux auditeurs est une association caritative. Elle transforme les villages pauvres de la Tunisie profonde en villages autonomes où les habitants peuvent compter sur eux-mêmes et vivre dignement. Donc c'est une mission extrêmement noble. Il s'agit d'assister ces habitants-là dans la construction d'habitations, assurant un minimum de dignité, ensuite en les aidant à atteindre l'autonomie en énergie, en eau, mais aussi l'autonomie alimentaire et financière. C'est un travail extraordinaire que vous faites. Comme vous l'avez dit, on travaille sur 4 axes d'autonomie. Le premier axe, c'est l'axe d'autonomie énergétique, qu'on a déjà entamé d'ailleurs par l'installation des panneaux solaires par exemple. Et puis l'autonomie financière, l'autonomie en eau et l'autonomie alimentaire. Voilà, donc c'est les 4 principaux axes sur lesquels on travaille. Sinon, c'est-à-dire que c'est déjà un programme qui est extrêmement chargé et même l'État n'y arrive pas. Comment vous faites? En fait, on avait commencé par l'idée d'entamer surtout l'autonomie énergétique. Donc l'idée de base, c'est de construire des maisons qui sont autonomes sur le plan énergie. Donc bien isolées déjà, donc pas besoin de climatisation ou de chauffage. Et puis, quand on a besoin de l'électricité, il vaut mieux utiliser l'énergie solaire. رجعنا لكم أعزائي المستمعين باش ناخذوا المكالمة الهاتفية الموالية المرة ذي من رئيس جمعية باش يقدم روحه ويقدم المشروع نتاعو. معنا على الهاتف وليد بن رمضان. مساء الخير وليد. مساء الخير. البروجي اسمه دار خديجة والجمعية اسمها جمعية بدر. هذه طبعا يعني جمعية خيرية. خيرية وتنموية. معناتها on fait de la charité et du développement durable. بدر هي c'est une abréviation en fait. Abréviation تاع base autonome durable rural. Très bien. Oui, l'acronyme. Exactement. Donc بدر c'est un village écologique et autonome. Donc la vision à long terme انه الفيلاج كل يوصل للاكتفاء الذاتي في برشا حاجات. الاكتفاء الذاتي في الطاقة، في الماء، في الماكله وفي الفلوس. ما شاء الله مشروع واضح ويعني كويرون. معناتها كي تسمع هكاك انا نهنيك حتى على الاكرونيم. ما كنتش نتصور اللي هو في ان اكرونيم. معناها حقا نفرق شنو بدر، ولكن في نفس الوقت حامل معاني. يعني عجبني اللي هو المشروع نتاعكم مدروس وحتى كيفاش تدافع عليه. معناها واضح شنو تحب تعمل وين تحب توصل. يعني الفكره هذه حشنا به بالحق، يعني بامانه حشنا بالفكره هذه وحشنا بالناس اللي تخمم بالطريقه هذه. الكوز اي نوبل، الموضوع مهم ياسر. هذاك علاش نحب نبدا بيه ديريكتومون. لا ميزون ايكولوجيك شنو هي حكايتها في سجنان؟ باهي، الميزون ايكولوجيك علاش ايكولوجيك؟ على خاطر قلنا كان باش نبنيو دار نورمال ومن بعد باش ترسل يصرفوا عليها باش يسخنوها ويبردوها كل شيء. En plus, une maison écologique, quand elle est bien orientée par rapport au soleil, ça permet de consommer moins d'électricité. Donc, حابين نعملوا حاجة اللي نقص عليهم هما المصروف. جمعية بدر رئيسها موجود معنا وليد بن رمضان. علاش هذا العرض وكيفاش ووقتاش كما نقولوا، والمداخيل نتاعو حسب المعطيات اللي عندي تقول كونه باش تمشي لفائدة عائلة معوزة أو عائلة معوزة. حدد لي بالضبط واعطيني تفاصيل بالضبط. مرحبا بك وليد. مرحبا بك أكثر. مرحبا بكافة المستمعين. الهدف تاع المشروع هذا هو أنه نبنيو دار لعائلة فقيرة في سجنين. حبينا الدار هذه تكون ايكولوجيك. كوتي ايكولوجيك نتاع الدار يخليها تستحق أقل مصروف في التبريد. باش يسخنوا، باش يبردوا. هما توا تقول لي بيئي معناها باش تعمل. لا، الدار في حد ذاتها تولي ما تسحقش تسخين جمله. المواد اللي باش تبنيوا بها وش تعملوا بها. صحيح. الدار العائله عرفتوها وتحدثتوا معها، الارض خذيتوها ولا مازال هذا الكل؟ هي الارض موجوده ديجا نتاعهم. عندهم دار مبنيه في الارض اما ما تعيش معناها. سقف بالقصدير بالطول. حيوت زاد فيهم شقوق وكل شيء. معناتها ظروف. كيفاش عرفتوها العائله هذيا؟ فما جمعيه في سجنان نخدموا معاهم قاعدين، اسمها جمعيه التنميه النشيطه في سجنان.
هما اللي عرفونا بالعائله هذيا ومشينا زرناهم وحكينا معاهم وصورناهم تلقاو الفيديو في الموقع نتاعنا. موقع شو اسمه؟ associationbadr.com. associationbadr.com سيت الكترونيك. عندكم باج فيسبوك؟ باج فيسبوك اسوسياسيون بدر. اسوسياسيون بدر. نشوفوا كيفاش حالتها الدار هذيا وبفضل المجهودات اللي باش تعملوها كونه باش تحاول الى دار رائعه يحلو فيها العيش ان شاء الله ان شاء الله. Et donc, Inch'Allah, ça va se faire aujourd'hui. Mais tout ça pour dire que l'association Badr, en fait, je viens de la découvrir. Quand ils m'ont contacté, je ne savais pas trop ce que c'était, j'ai commencé à me renseigner. Ils sont là pour construire une maison écologique à une famille à Sejnen. Exactement. Qu'on est allé visiter hier avec Dolino, qui vit dans une maison qui est construite juste avec des briques et de la tôle où il y a des trous qui laissent passer l'eau. Il y a de l'humidité. Ils ont 2 pièces, en fait, côte à côte. Le salon dans lequel dorment les enfants et la chambre à coucher des parents. Il y a des trous partout, en fait. L'air passe pour se réchauffer. Ils font comme ils peuvent avec le canoun ou avec du gaz et en fait ils ont rien de rien. Et quand j'ai discuté avec la famille, le papa me dit que pour 1 mois ils gagnent juste 100 dinars. Et quand je suis allée à Sejnen et que j'ai vu qu'il y avait des familles qui vivaient avec rien, j'ai commencé à discuter avec la maman en lui disant mais comment vous faites pour faire vos courses? Elle me dit on a des poules, elles font quelques œufs. Et puis de temps en temps on les vend pour que mon fils ait un peu d'argent de quoi dépenser. Oui. Et elle me dit mais c'est tout, sinon on plante nos propres produits. Et en fait c'est ce que cette maison écologique va c'est à ça qu'elle va servir, c'est qu'ils vont leur construire une maison où ils vont pouvoir se chauffer par eux-mêmes avec des panneaux solaires, ils vont pouvoir planter eux-mêmes leur propre consommation, et puis ils vont leur faire une petite chambre d'hôtes pour pouvoir recevoir des gens qui voudraient aller vivre en campagne pendant une semaine, etc. Ça leur permettrait de générer leur propre... Et voir les cigognes, parce que là-bas on voit les cigognes très bien. Parce qu'il y avait une grosse cigogne à l'accueil. Mais c'est un projet génial parce qu'au-delà de leur donner du poisson, on leur apprend à pêcher. Exactement. On leur permet de se débrouiller par eux-mêmes. Il y a beaucoup de petites initiatives comme ça qui une goutte avec une goutte qui font quelque chose. Parfois on a tendance à se dire ouais mais ok mais Samia elle va aider à faire une maison écologique à Sejnen, mais quid des autres petits patelins où il y a des situations similaires. Fort heureusement il y a beaucoup d'actions ici en Tunisie, beaucoup d'initiatives, beaucoup de badr, beaucoup de qui font des petites choses, et donc un petit truc avec un autre petit machin chouette, et ben finalement ça finit par être beaucoup de bien un petit peu. شوفوا الحلقه اليوم بالامل رغم الالم مرام مسح لي تو الدموع نرجع شويه هكا الابتسامه عينيها براك عينيها براك شاحت عينيها. ميرسي يعطيكم الصحة الكل. أنا قبل لي ريميرسيمون باش نحكي على لو سبيكتاكل دو سامية أوريسمان اللي باش يصير لو 17 نوفمبر في المسرح البلدي. المداخيل نتاع لو سبيكتاكل هذا الكل باش يمشيو يتبنيو بيهم دار في سجنين في بنزرت العائلة. لو بروجي هذايا اسمه دار خديجة. دونك جيمري ريميرسي لاسوسياسيون بدر يعطيهم الصحة. L'initiative du jour. في الانيشيتيف دو جور اليوم نحكيو على جمعية بدر اللي خدمت على مشروع دار خديجة لا بروميير ميزون اوتونوم اي بيو كليماتيك. نحكيو على لو بروجي هذايا بور اون فامي نيسيسيتوز في سجنين، وكل التفاصيل تحكينا عليها ضيفتنا أميرة بن عمار شارجي دو بروجي او سان لاسوسياسيون بدر. أميرة أهلا وسهلا، صباح الخير. صباح الخير عسلامة. يعيشك، ميرسي على قبول الدعوة. في البداية قبل ما نحكيو على لو بروجي دار خديجة ديجا خنقدموا الجمعية اللي خدمت على لو بروجي هذايا. دونك جمعية بدر شنو نشاطاتها، شنو لي زاكسيون اللي تقوم بهم؟ Déjà, BADR, c'est un acronyme, base autonome, durable et rural. D'accord. الهدف نتاعنا أن نعاونوا الناس أما بطريقة طريقة دوم. معناها احنا في الكونسيبت نتاع لا تعطيني سمكة بل علمني كيف أصطاد. اكزاكتومون. ما حبيناش نعاونوا نعطيو فلوس، خاطر الفلوس يجي نهار وتوفى. قلنا علاش ما نعملوش حلول دائمة. باغ اكزومبل نبنيو دار، نعملوا لهم موطن رزق، ونفس الدار هي زاد باش تكون موطن الرزق نتاعهم. دونك يا بليزيور بروجي. اليوم احنا نحكيو على لو بروجي دار خديجه. فاش يتمثل اكزاكتومون كي نقولوا ميزون اوتونوم بيو كليماتيك؟ يا اوسي لاسبي ايكولوجيك. علاش جوستومون خدمتوا زيد على لاسبي ايكولوجيك كي امبورطون، خاطر تنحكيو على لي بانو فوتوفولتايك وغيره. دونك فاش يتمثل لو بروجي هذا اكزاكتومون؟ دونك دار خديجه هي دار اوتونوم اي بيو كليماتيك. اش معناها بيو كليماتيك؟ سيتادير اللي ناتوريلمون فونتيلي، معناها ما تحقش لا تسخين لا تبريد لا كليماتيزور لا شوفاج. في الكونسيبسيون نتاعها الاركتيكتور نتاعها اللي تري بيان اورينتي بارابور au rayon solaire. Donc la conception aussi offre une autonomie énergétique
par le biais de photovoltaïque aussi اللي باش يعملوها اليوم ان شاء الله باش تكون معنا invité مهمة جدا et qui représente une association très très importante وقاعدة فاعلة في المجال المجتمعي. معايا أميرة بن عمار. عسلامة أميرة. Donc elle représente l'association Badr. Donc Inti chargée de projet et la partie communication في جمعية بدر. Justement, donc بدر هي جمعية خيرية تنموية. احنا نحبوا نبنيو ديار ما نستهلكش فلوس مع الوقت. احنا نحبوا نبنيو فيلاج توت ان فيلاج اوتونوم والبروجي دار خديجه اللي احنا توا قاعدين نخدموا عليه هو باش يكون اول حجره من الفيلاج هذيك. دونك فوالا مشينا لسجنين اللي هي منطقة نائية معناها أما ياسر مزيانة. تمشي غادي تنسى حياتك تنسى روحك عالم آخر هو آخر وكل شيء. احنا مانيش باش نهديو حاجه افيمير اللي توفى تكونسوميها توفى. نحبوا نبنيو دار نعطيو دينيتي نعطيو كرامه. تعطي عبد دار بلوتو تعطي مسكن يولي يخمم اوترومون ما عادش يخمم شنو وين باش نعيش ولا كيفاش يدافع وكل شيء. يخمم شنو هو باش يقرا البزوان فيتال نتاعو هو ديجا موجود يعني ما عادش يخاف يولي هو يخمم كانه يطور من روحه. هي مسؤوليه ديجا ومحليها كي توصل لوبجيكتيف اللي انت حاطته في مخك هي حلمتها هي وحلمتنا احنا وميم طون لي دو ان ميم طون.